Bangladecór Dhoktor Yunus loiyóne, Bormar Min Aung Hlaing loiyóne tará hotábattárir mazé Ruáingga ókkolóre wafes dibálla Arkanor mazé kucíc goillé de íin nakamiyab óiye de. Iínor kessú hóbor loi. Ar hás goríyóne añárar Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore gireftar goijjé loi de tokoriban héndilla hono hábar rimanot de héndilla hono hábar kuthót tuli tuli enar hono ekkán fáisala nogorédde. Iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás goríyóne héndilla Bormar dicitta Thailandor mazé aiyóne sáhara loiyé de manúic íinoré wafes nodibálla buli hoinar. Ar hás goríyóne Thailandor mazé héndilla ham horos gorí soriba de héndilla Thailandor parliamentor torfóttun elan goijjé de. Iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Bormar bútore military Min Aung Hlaing héndilla December mac de héndilla 2026 January macor mazé héndilla bút goríbo de dui macor mazé héçe bútore héndilla military power zenné asé na ar zonor gosái di Min Aung Hlaing raza hamot tíyabálla kucíc gorédde iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás goríyóne héndilla Bangladecor mazé Hasina, Sheikh Hasina asé, Sheikh Hasina farar mazé hás goríyóne oratal goijjé de héndilla bútor elekconor iínor kessú hóbor loi enar. Pakistanor mazé faní uçí anar héndilla faní ban uçí anar hás goríyóne héndilla 100or uore foijjonto, 150or uore foijjonto manúic gáli ar 70 zon foijjonto manúicor moot óiye de iínor kessú hóbor loi enar. Onora hásé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dor bái, bugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aicára zoille 19 tarík 7 mac 2025. Mora dor bái, hás goríyóne Bangladecor Dhoktor Yunuse hás goríyóne héndilla Bormar Min Aung Hlaing loiyóne tará hotábattári hoóille thaim íba mazé hás gorí Ruáingga ókkolóre wafes dibálla buli hoinar, Ruáinggar hók loiyóne, Ruáinggar right loiyóne, Ruáinggar citizen loiyóne hás gorí wafes dibálla buli hoinar tarár torfóttu hotábattári hoóilleyo razi rabbot óileyo, lekin ehónor thaimor mazé hás gorí Arkan hóde cóor ennan gura Mog bagir átot óizon gonor baade óite héndilla military ókkole Ruáingga ókkolóre wafes loonná nakamiyab óiye buli hoinar héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun elan goijjé dehá zar. Aró sáñte sáñte ehónor thaimor mazé héndilla ziín Mog bagi ókkol asé, Mog bagir loiyóne honó bidhilla hotá hoinar, honó ekkán citizen sára manúic ín Ruáingga ókkolóre di nofaribó buli hoinar. Zodi diyé en zodi hoddile aró matte ítararé genocide gorí mariyóne de Bangladecor mazé foóñsai dibó buli hoinar. Héndilla Bangladecor Dhoktor Yunusor torfóttun elan goijjé héndilla dehá zar. Ar ítararé zodi Ruáingga ókkolóre zodi wafes diya fore en zodi hoddile Arkanor mazé nizor hók loiyóne, nizor right loiyóne, taráre safe zone loiyóne zodi di fare en zodi hoódde óile taráre héndilla Ruáingga ókkolóre Bangladecóttu wafes Arkanor mazé dibo buli hoinar tarár torfóttun héndilla elan goijjé héndilla dehá zar. Mora dor bái, iínor sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor hókumote zibá añára Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore aijja tokoriban gireftar gorí enar Bangladecor hókumote daba ocúd goríbar lagiyé de héndilla uggwá maincóre, biyaramma maincóre gireftar gorí enar aijja tokoriban 3 mac, 4 macor uore héndilla zai zulum ókkol gorér, rimanot rakér, kuthot tuler, adalotot tuler, honó ekkán fáisala nogorí enar. Aró matte héndilla íbaré rimanot dil de hínte Bangladecor hókumote íbar gar hálahaliyot bicí tobiyob hóraf ónor duara íbar hospitalot bótti goríne daba ocúd gorá fore de héndilla hálotot foóñsce de nolla buli hoinar. Íba mumkin lamba sófor loi tái fare no de hoi no fare, héndilla hálotot foóñsce de nolla buli hoinar. Aró matte Coxbazar zenná bodda hospital asé, ennar mazé aró matte héndilla añára Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore bótti goijjé hoddé héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla Bangladecor hókumote sairgúa foijjonto héndilla Bangladecor department ókkol mari félonor duara íinor babote case ókkol baner buli hoinar Bangladecor hókumotor torfóttun elan goré. Decor mazé héndilla manúic ókkol sair zon foijjonto maijjé hoddé héçe bútore hás gorí enar duwá manúic bicí mari félaiye, zimmadar mari félaiye, héndilla DGF or zimmadar de héndilla CID zimmadar dui zon foijjonto mari félaiye de. Iínor babote héndilla case ókkolóre lamba gorí enar, hás gorí enar taráre zulum ókkol goríballa kucíc gorédde héndilla yó dehá zar. Mora dor bái, hás gorí enar zodi hítara zodi sóiyi zodi hítararé zodi honó hában Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sábore saitó buli enar tará saitó buli eri di félaiyo faitto. Ar zodi tarár zodi héndilla case loiyóne ziyól ókkol mara fore zodi hoddile joldi to joldi ziyól mari félai faitto. Lekin héndilla nogorí enar din bodin dhoilla podhoilla propaganda loiyóne hás gorí enar beca beci héndilla honó hában case loiyóne bazai enar íbaré honó hában zai zulum goríballa Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla kucíc ókkol gorédde héndilla yó dehá zar. Mora dor bái, iínor sáñte sáñte hás gorí enar Bormar bútore military Min Aung Hlaing zibá asé, íbar torfóttun héndilla hás gorí enar Bormar bútore ehónor thaimor mazé héndilla 2025or December macor mazé héndilla honó hában bút goríbo buli enar tarár torfóttu elan gorílo. Lekin Fura Bormar bútore héndilla cánti amol no aní enar din bodin manúic ókkolore marer dórer, ar hás gorí gura gura masum bacca ókkolore kotol gorer, ar háwai hámla gorí manúic ókkolore marer, dinore bonno gorí, honekkán Bormar mazé cánti amol no aní enar December macor mazé bút goríbolla buli enar tarár torfóttu, militarir torfóttu kucíc gorer de héndilla dahá zar. Aró sá dahá zar héndilla bút óile yó duibar foijjonto bút óibar héndilla asé buli hoór. Héndilla December macot de héndilla 2026 or héndilla January macor mazé bút duwá óibo buli hoór, tarár torfóttu elan gorer de dahá zar. Ar hás gorí enar héndilla uggúa Rengumottú uggúa zimmadaror torfóttu elan gorer de military Min Aung Hlaing e hás gorí enar héndilla muúmikká raza ham loi enar 5 bosór foijjonto muúmikká héndilla power ore thíka rakíbolla kucíc gorer. Ar military zennán power asé, ennán hás gorí enar military zimmadar asé de, inte honó uggúa zimmadarore ham ennán gosái dibo buli hoór héndilla hono haban Rengumottú uggúa military hotá hoiya zimmadaror torfóttu héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Morot bái, enar sá dahá zar hás gorí enar Bormar bútore military Min Aung Hlaing e zodi ári zar goi yián zodi hoó de óile fura military zimmadar ókkol beggúnottún Bormattú añzi zaga gorí de ennán buli hoór. Ehón thaimor mazé din bodin politics ókkol gorí enar zin tarár bútore átor muçor bútore manúic ókkol asé, tarár loi mocuwara gorí enar military Min Aung Hlaing ore hás gorí enar raza hamottú egarái di, ar military power zennán asé ennán nisor tokka zimmadar ókkolore di enar hás gorí enar decor mazé tará dec solaibolla buli hoór, decore solaibolla buli hoór, tarár torfóttu héndilla furafuri kucíc ókkol gorer de héndilla yó dahá zar. Morot bái, enar sá dahá zar hás gorí enar Bormar bútore zulum gorí enar héndilla ze honó party, zedún party ókkol asé, fottí uggúa partyr maincé zulum goijjé, ar Bormar government e, zalem government Min Aung Hlaing or torfóttu héndilla manúic ókkolore din bodin zulum gorí enar manúic ókkol héndilla Thailand, Malaysia, Indonesia foóñsai de héndilla kessú manúic ókkolore Thailand or mazé zin Bormar decítta asé de manúic ínore hás gorí enar Thailand or mazé asé de ínore zulum sita no goríbolla, ar ítarare dóra fira gorí enar mara dóra no goríbolla, din bodin ziyolot mari enar bon gorí no rakíbolla buli hoór. Ar Bormar decítta zin Thailand or mazé asé de ínore ham horos gorí háibar de héndilla kanuni ham ókkol dibolla buli hoór. Thailand or parliament or torfóttu héndilla elan goijjé de dahá zar. Ar hás gorí enar héndilla WHO torfóttu elan goijjé de Thailand or zimmadar ókkolore hás gorí enar zin Bormar decítta ókkol asé tará dóri enar wafes foóñsai no dibolla, ar Bormar bútottu manúic aiccé de hínore dóri enar zulum no goríbolla, tarare farer dóile bos ham ókkol di enar héndilla hefazotor sáte rakíbolla buli hoór héndilla WHO r torfóttu héndilla Thailand or hókumotore aros goijjé de héndilla yó dahá zar. Morot bái, enar sá dahá zar hás gorí enar Pakistan or mazé héndilla kudurotir musibot ói enar hás gorí enar héndilla zór de faní ban ókkol uçí enar hás gorí Panjab hoó de zaga hínan or mazé hás gorí enar héndilla Pakistan or mazé tokoriban 150 zon foijjonto manúic ókkol gáil óiye, aró tokoriban héndilla 70 zon foijjonto manúic ókkol mori giyé buli hoór héndilla hono hon Pakistan or ziba Prime Minister ziba hás gorí enar Nawaz Sharif asé íbar torfóttu héndilla elan goijjé dahá zar. Aró sá dahá zar ehón thaimor mazé Pakistan or mazé zór de boiyar ói enar faní uçí enar beca beci rasta ókkol héndilla karonor filter ókkol ar hás gorí enar kuthá háti gór duar ókkol báñgi giyói, rasta gát ókkol beci báñgi giyói ar hóraf ói giyói de hínolla buli enar Thailand or hókumote beci sinta de perecani zahir gorer. Aró héndilla 150 or uore manúic ókkol gáil óiye, 70 zonor uore foijjonto manúic ókkolor moot óiye de ennán buli enar Thailand or hókumotor torfóttu furafuri héndilla sinta de perecani zahir gorer de héndilla dahá zar. Ar Israel or torfóttu, tarár torfóttu héndilla zin héndilla hono haban Pakistan or mazé public ókkol asé, public ókkolore elan gorí de hás gorí enar Thailand or héndilla Pakistan or hókumotor torfóttu héndilla zin gór duar báñgi giyé de asé ítarar modot goríbolla, ar manúic ókkol háiloi no fare de honó thaimot faní uçí enar manúic ókkol gór sára fori giyé de ítarare héndilla modot ókkol hána ókkol dibolla buli hoór. Ar zin manúic ókkol héndilla dabai ocúd loi enar duk fadde asé, gáil óiye de asé, ínore Pakistan or hókumotor torfóttu dabai ocúd goríbo buli hoór, tarár torfóttu elan gorí enar héndilla public or hañsé yó fúnai diyé de héndilla yó dahá zar. Morot bái, enar sá dahá zar hás gorí enar Bangladec or hókumotor torfóttu ziba Sheikh Hasina asé, híba hás gorí enar héndilla Awami League or party r torfóttu hás gorí Bangladec or mazé ehón thaimor mazé hórtal gorer de ér bútore hás gorí enar héndilla BNP loi enar, Awami League loi enar, tará duwá foijjonto team ókkol boni enar héndilla vote or babote hórtal gorer de thaim inor mazé hás gorí enar héndilla Awami League or party r torfóttu héndilla military ókkolore hámla goijjé, ar military ókkolor torfóttu héndilla operation solai de ér bútore kessú kessú military ókkol gáil óiye, ar hás gorí héndilla public ókkol moijjé de inolla buli enar hás gorí moóntu héndilla vote or agottú joldittú joldi Bangladec or mazé héndilla Awami League or zin holla tuli enar añçer de asé, Awami League or zin manúic ókkol gofdari gorí enar Bangladec or mazé soler de din bodin héndilla manúic ókkolore mara dóra gorer, kidnap ókkol gorer, dhoilla bodhoilla free kelo enar zai zulum ókkol gorer de, inore joldittú joldi dóri enar hás gorí Bangladec or hókumote vote or agottú sáza dibolla buli héndilla BNP r zimmadaror torfóttun endilla elan goijjé de endilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aijja ar hóbor óilde eddur, onora faddir video beci beci gorí share goríba, táke ar uggwá báire asé zenne gorí, ar báiyain dótta dala giyé hoilé uggwá Arsan News TV ma uggwá subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.